During the year 1660 to 1675, Maharaja Govinda Manikya had established the Bhuvaneshwari temple. The temple is located on the bank of Gumti River. In the past, human sacrifice used to take place in this temple. Composed by the Nobel laureate Rabindranath Tagore, the temple serves as the backdrop of his novel Rajasri and Bisarjan drama. Next to the temple is the old royal palace. Nwngjaknai twi kahamni biyalo belai jwngjalo Teliamurani Nonachhara amchaini lukurok. Chongmarini swkango simino amchaio thangwi sogwio dalbidal thwngkwrwng bodolni adongrok. Chongmari paikheno kwmawi thango borokni rwjak swmai. Aboni bagwi phiyokjak kuani twi hamya nwngwino thangwi tongnani nango Nonachhara ADC village amchaini khung 60 nukhungni lukurok. Bharat hakotor yokmani bisi 70 jorani yagulo bo tabukbo nwngjaknai twi thopsani bagwi tokha twi kangtwtwi ransoi tongnani nango hachugo tongnai o hani bwsarok. Chongmari phaio chongmari thango, kwcham hapang swlaijagwi phaio kwtal hapang, phiyaba swlaijak langliya hasteni o hani bwsarokni kwpalni birman. Hai khe mang laiwi thango jora, phiyaba phailiya o sal kaham hachugo tongnai o Tiprasarokni. Lama tongkhe pherangni chati kwchwng kwrwi, pherangni chati kwchwng tongkhe kwrwi nwngjaknai twi kahamni sepsap. Obo hai kheno mungsa tongkhe mungsa kwrwi kwrwi khe thangwi tongnani nango Tiprasa hwnjaknai o hani bwsarok. Obo haino kaisa patimung Teliamura Nunachhara amchaini lukurok koktwma. Nwngjaknai twi kahamni biyalo belai jwngjalo Teliamura Nunachhara ADC village ni Polton Joyram tei Bisuram kamini khung 60 nukhungni lukurok. Chongmarini swkango simino amchaio thangwi sogwio dal bidal thwngkwrwng bodolni adongrok. Chongmari paikheno kwmawi thango chongmarini swkango rwmani borokni swmai. Oboni bagwi phiyokjak kuani twi hamya nwngwino thangwi tongnani nango Nunachhara ADC village amchaini khung 60 nukhungni lukurok. Khua state khe ye chwng chau nung tongo, abono chwng joto para khungha serial khe ye chwng khau nungma tongo, chwng twi klauya. তো কিভাবে খান? জল নি? জল। এনে খোয়া আছে তো। কোনানে আছে এটা? লুঙ্গাতে আছে। লুঙ্গাতে খোয়া আছে। ও, খোয়া আছে, টুসটু খোয়া আছে। ছড়ার জল। ছড়ার জল, এটা খোয়া জল না কুলাইলে ছড়া খন লাগে। আচ্ছা। এটা লেগে রোগ হয়। আমার এটা ছড়া জল খাইলে পেটের নষ্ট হয়, এমনি পায়খানা হয়, বমি ধরে। এই কুয়াটা কি আপনারা নিজেরা করেন না সরকার কইরা দিছে? আমার করছে স্যার। নিজে কইরা? হ্যাঁ, নিজের করছে। সরকার কোনো ব্যবস্থা না, না, করছে না? সরকার কোনো ব্যবস্থা না। তো আপনি এখন কি চাইতেছেন? আমি জলে চাই এখন। জল। হ্যাঁ, জলে গা খুব অসুবিধা আমার। এটা জায়গাটার নাম কিটা? পল্টনজি পাড়া। আর আরেকটা পাড়া যে আছে এটা? বীরগুরাম। এই দুনো পাড়াতেই জলের অবস্থা খারাপ। অবস্থা। Chini twi ni bagwi osubida tongo, tak tei bo kwrwi wngkha nini twi se nwngo, tabuk wngkha kuani rok, kuani twi rok abo hamya, hwnkhe o wngkoni rugi mankhe abono tam tamo hinnai, corona virus rok hinsanai, o wngkha filter bo kaham khai riya chwngno. তোমরা কি এই ছড়ার জলই খাও? হ্যাঁ। কত বছর ধরে খাও এই জল? আরে, এটা ফিল্টার নাই হইলে তো অনেক বছর খাই তো। এই ছড়াটার নাম কি? এই সড়ক নাম নুনাছড়া। তো এই এলাকার মধ্যে কয়টা পরিবার আছে? আছে 50-60 পরিবার থাকবো। 50-60 পরিবার কি এই জলের উপরে নির্ভরশীল? হ্যাঁ। এই জল খাই থাকো তোমরা? জল খাই, হ্যাঁ, আমরা এই জল খাই, কুয়া করে আমরা। এই ছড়ার ইয়েতে কুয়া করো না? হ্যাঁ। কুয়া করে জল খাও। Twisa tei phiyokjak kuani twi hamya nwngwi bisi brumno dal bidal bemar bai majaknani nango kamini bwrwi chwrairok. Oboni logi logi obohai watwi phaimani jorao watwini twi bai borokni kua twi lummani bagwi nwngjaknai twi kahamni biyalo kwlainani nango kamini lukurok. Oboni bagwi nwngjaknai twi kahamni sep sap khlaiwi rwjaknani bagwi ADC hapangni bwkhak khorang tisakha amchaini tongkosong lukurok. Teliamurani simi Hironmoini kokthum, Chini Khorang.